Petit feu de camp. Petit feu de camp du dimanche. Bon, on aurait dû le faire hier, mais on a bossé. Mais on a quand même bossé ce matin aussi. Bon, qu'est-ce qu'on a, je vais avoir là-dedans. Courgettes. Ah ouais. On a une mission courgettes bocaux après. Ça, c'est pour maintenant, c'est pour ce midi. Pommes de terre et haricots verts. Les haricots verts, on les a fait cuire à la vapeur avec le panneau solaire. Le générateur solaire, je sais pas quoi là. Trop cool, 20 minutes. Et les pommes de terre, bah, je les ai enlevées hier avant-hier, il n'y a pas longtemps. Donc c'est des primeurs, c'est les toutes neuves. Hop, sur le feu. Et ici, est-ce que je vais réussir? C'est chaud. Ouais, c'est chaud. C'est pas grave. Vas-y. Oh, tu vois, c'est chaud, chaud, chaud. Ça, c'est de la poule. C'est deux petites poules avec un chou. Voilà. Deux petites poules, choux, navets, pommes de terre, courgettes. Non, pommes de terre sont pas dedans. Enfin voilà, ça cuit. Ça va être viande pour ce soir. Un petit peu pour ce midi, celle-là elle va être prête, les carcasses. Et puis le reste ce soir. Et après tout ce jus là, terrible, ça va finir avec du riz. On va craquer 1 kg de riz là-dedans. Et puis on va être bon. Et puis voilà, je vous mets quelques photos à droite à gauche de ce que j'ai pu faire. Genre ça là. J'étais posé là tout à l'heure et je faisais mes betteraves rouges. Voilà, je suis lavé.